Hkungga ging ai, ganghkau mungga madat nga ai, ganghkau madat shawa yawng hpe ngwipyaw nga myit ga, ngu na Hkrismas shata da Madu Yesu shangai wa aten hta yawng hpe ngai Hpaukhi Mawshe Namhkam Wuntu ga na hpung up sara wa hku na mungga hkaw tsun na ahkaw ahkang lu ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe mung shakawn nngai. Sha-ang ya ai ginwang sara kawmiti ni hpe mung grai chyeju dum nngai. Tsawra ai ganghkau shawa madat nu wa ni, ngai htawn tsun na mungga gaw, Madu Yesu hta grau kaba ai amu ngu ai rai na ri. Chyum laika shawng hti na nngai. Yawhan laika daw kaba 14 kaji 12 hta, nanhte hpe ngai kaja wa teng teng tsun made ai gaw, ngai hpe kamsham ai wa gaw, ngai galaw ai amu lu galaw na ra ai, dai hta grau kaba ai amu mung lu galaw na ra ai. Masum rai tim, langai rai nga ai Karai Kasang hpe anhte Madu e ngu na shaga nga ai, nawku nga ai nsen gaw, kaja dik ai Karai Kasang hpe hkungga lara ai lam rai nga ai, ngu na nye myit masin hku na gaw dai hku hkam la ai. Hpa majaw nga yang, Karai Kasang gaw ndai nga yawng nga pra mahkra hpe shi hpan tawn da sai. Tu matu, ru maru, hkrung mahkrung mahkra hpe mung shi hpan tawn da sai. Dai ni anhte lu nga ai arung arai ni, ja gumhpraw ni, hkauhting hkauna ni, yi ngam ni, lamu ga ni, mungdan ni mahkra mung shi Madu rai nga ai. Dai re ai majaw gaw, anhte gaw shi hpe Madu e ngu gaw, anhte hpe shi madu da ai lam re ai hte maren, anhte mung shi hpe Madu ngu shaga ai gaw, shi a mayam ni rai nga ai ngu hkam la ai hte, mayam ngu gaw amu bungli galaw na matu rai nga ai. Karai Kasang a myit ra ai bungli hpe galaw na matu re ngu na, ngai gaw dai hku hkam la nngai. Karai Kasang gaw moi kaw na, dai ni htawm hpang prat du hkra mung, shi gaw amu galaw nga ai ngu na, Chyum laika gaw dai hku mu lu ai. Ga shaka dingsa kaw e Karai Kasang hpan da ai amu hpe galaw ai hpe mu lu ai. Rai na, ga shaka dingsa ting hta mung, shi a amyu ni hte, Israela hte shi magam bungli galaw ai hpe mu ai. Dai ni mung Chyoi pra ai Wenyi anhte hte magam bungli galaw nga ai. Lamu ga htum hkra, Karai Kasang gaw anhte hte amu galaw mayu nga ai. Anhte gaw Karai Kasang pyi amu galaw ai ni re ai majaw, anhte gaw amu galaw ai ni rai ra nga ai, lagawn ai ni n mai rai nga ai. Shinggyim masha gaw shangai wa kaw na, lahpre lashan na shangai wa re ai majaw, anhte a pukan bau na matu anhte amu galaw ra ai. Karai Kasang anhte hpe byin shangun mayu ai magam bungli ni hta anhte shang lawm gun hpai ra nga ai, ngu na chyum masa hku gaw ngai dai hku mu nngai. Madu Yesu gaw dinghta panra de du sa gaw, shinggyim masha ni Karai Kasang hte mala hka mat sai, yubak lu sai ni hpe hkye hkrang la ai magam bungli hpe galaw na matu, shi du sa ai rai nga ai. Dai amu hpe shi galaw nna, si hkam ai hkrung rawt e du hkra, shi galaw wa sai. Madu Yesu gaw Luka laika daw kaba 4 kaji 18 kaw na 19 kaw e, Madu a Wenyi nye a ntsa e nga nga ai, matsan mayan ni hpe kabu gara shiga hkaw tsun na matu shi ngai hpe namman chya ni ai, bawng dung ai ni hpe shalawt lu na lam, myi kyaw ai ni hpe myi bai mu na lam hkaw tsun na matu mung, zingri zingrat hkrum ai ni hpe dat dat shangun na hte, Madu a sharawng awng ai shaning hkaw tsun dan na matu mung, shi ngai hpe shangun dat ni ai, nga ai. Ndai chyum ga gaw, Madu Yesu Nazaret mare kaw e, tara jawng kaw e, Esaia laika hpe hti ai lam rai nga ai. Ndai gaw, rawng ai magam amu hpe gun hpai na matu, ngai rai sai, nga na shi ndau shana ai lam rai nga ai. Dai kaw yu ai shaloi, Madu Yesu gaw shinggyim masha ni a matu amu galaw na du sa ai rai nga ai. Shinggyim masha hpe mahta na shi amu galaw na matu du sa ai, ngu na, dai anhte mu lu ai. Ru yak hkrum ai ni, jam jau hkrum ai ni, ntsan mayan hkrum ai ni, bawng dung htawng rawm ai ni, dip da hkrum ai ni hpe shalawt na matu, shi du sa na, ndai magam bungli mahkra hpe shi galaw sai. Madu Yesu gaw Mahte laika daw kaba 22 kaji 37 kaw na 39 hta e, shinggyim masha shada, rai na Karai Kasang hte lapran kaw tsawra ai ngu ai lam hpe shi sharin da ya sai. Dai tsawra ai lam gaw, anhte shawng na daw hta gaw, anhte hpa baw hpe mu i nga jang e, dai Madu na a Karai Kasang hpe na a myit kraw lawang mahkra hte, na a myit masin mahkra hte, na a myit mang ai mahkra hte nang tsawra lu na ndai, nga na tsun ai. Anhte Karai Kasang hpe anhte a myit ai lam, anhte a kraw kata na, anhte galaw sa na matu hkyen ai mahkyen mahkra, Karai Kasang a myit ra ai hku, Karai Kasang hpe tsawra ai hku, anhte sa wa ra ai lam hpe mu lu ai. Dai gaw Karai Kasang e tsawra ai lam rai nga ai. Hpang na lam gaw, na htingbu wa hpe na hkum hte maren nang tsawra lu na ndai, nga na, dai hku bai tsun da nga ai. Dai gaw anhte shinggyim masha shada, shinggyim nau na tsawra myit hpe Madu Yesu tsun nga ai. Ndai hpe Madu Yesu gaw Luka laika daw kaba 10 kaji 39 kaw, Yerihko mare hte Yerusalem lapran kaw e damya hkrum ai wa a ga shadawn hpe shi tsun ai. Lewi wa hte hkrum ai, hkinjawng wa hte hkrum ai, Samari wa hte hkrum ai. Rai timung, ndai Samari wa mahtang gaw, damya hkrum ai wa hpe atsawm sha pawn ba la nna, tsi si lajang ya ai, ra ai gumhpraw ni shi jaw da ai, ning re hpe mu lu ai. Dai masum hta na kadai mahtang htingbu daw wa rai nga ni, nga na, Madu san ai ga san rai nga ai. Dai ni anhte mungkan hta Madu Yesu hpe chye ai ni mung, n chye ai ni mung yawng gaw, shinggyim nau na myit ngu ai, tinang hpe hkra yang machyi wa chye ai zawn, manang wa hpe hkra yang mung machyi ai ngu na, chye myit na matu rai nga. Tinang pyaw yang manang wa mung pyaw ai ngu ai, shinggyim masha shada hta byin chye ai lam hpe, nau chye ai shinggyim nau na myit anhte kaw rawng na matu, anhte hte ni dik ai wa hpe htingbu wa ngu na, tsun da hpe mu lu ai. Nta htingbu n re sha, anhte hkrum nga ai ni hpe htingbu wa ngu na tsun shading da hpe mu lu ai. Ndai kaw mung, Karai Kasang a sharawng awng ai lam gaw, tsawra ai nu wa ni, shinggyim masha hpe Karai Kasang gaw ndai mungkan ga hta pyaw hku, ngawn ai hku nga sa lu na matu, amu galaw lam hpe mu lu ai. Rai nna, Madu Yesu gaw ndai anhte shinggyim masha ni hpe, kamsham ai ni hpe, n kamsham ai ni hpang de sa wa lu na matu htet da ai ga mung naw nga ai. Dai gaw Mahte laika daw kaba 28, daw kaji 19 kaw na 20 hta, ndai gaw shangun dat ai ga rai nga ai. Dai majaw nanhte pru sa na masha amyu baw shagu hpe, sape shatai let Kawa a, Kasha a, Chyoi pra ai Wenyi a mying ningsang hta shanhte hpe baptisma jaw nhtawm, ngai nanhte hpe hkang da mada yawng hte hpe hkan shadik lu myit mu ga, shanhte hpe sharin shaga ya mu, dai hta kaga yu mu, lamu ga aprat htum hkra ngai nanhte hte rau dinggrin anga na nga na nngai law, ngu nna shanhte hpe matsun dat mu ai. Dai ni anhte Karai Kasang hpe kamsham nga ai ni, nawku hpung, myi hte n mu lu ai nawku hpung, myi hte mu ai kasa ni de da ai, dai ni na buga hpung, ndai kaw anhte rawng nga ai ni gaw, Yesu Hkristu hpe n chye ai ni hpe anhte htawn tsun na matu, hti dan na matu, anhte gaw, anhte nga nga ai kaw na, anhte htunghking n bung ai shara, lamu ga n bung ai shara, aga n bung ai shara ni de, kabu gara shiga htawn tsun shabra na matu, lit jaw nga ai. Dai ngut jang, kamsham wa ni hpe Kawa Kasha Chyoi Pra Wenyi hta hkalup jaw na, bai na, dai ni hpe sharin achyin ya na, dai magam bungli galaw ni hte rau, Karai Kasang gaw Wenyi n-gun lagaw jaw nga na, bungli kaba hpe galaw lu na ahkaw ahkang jaw na, ngu hpe mu lu nga ai. Rai gaw, dai ni anhte Madu Yesu hta grau kaba ai amu ngu hpe anhte jawm myit ai shaloi gaw, grau kaba ai amu ngu gaw, Madu Yesu gaw, shi gaw ndai shinggyim masha ni hpe hkye hkrang la ai magam amu hta shi grai galaw lai wa sai. Shi hpe kamsham ai ni gaw shi galaw ai magam amu hta grau ai, law ai, tam lada ai hku na, lu galaw na hpe tsun mayu nga ai. Dai hku galaw lu na atsam hpe mung jaw na ngu ai hpe anhte mu lu nga ai. Dai rai nna, anhte gaw Madu Yesu a amu hpe anhte shang lawm galu na matu ra nga ai ngu hpe anhte mu lu ai. Yawhan laika daw kaba 4:35 hta, Suhka mare na, ndai Samari num jan hte hkrum ai shara gaw shi sape ni hpe Madu Yesu gaw hpa tsun ai i nga jang e, nanhte gaw shata masum rai jang mam myin na nga na nanhte tsun nga ndai. Ya ndai yang e mam ni grai myin nga ai nga na, dai hku tsun ai. Dai ni anhte makau grup yin gaw, Madu a mungga hpe madat la mayu ai ni, madat mayu ai ni, law law nga ai. Anhte gaw dut dang ai lam amyu myu hpe myit nna anhte n gwi ai hkrit ai, na, lagawn ai lam ni anhte hta nga ai rai nga ai. Rai timung, anhte Madu a ga hpe madat mara nna anhte jawm galaw gun hpai na matu gaw, Madu gaw anhte hpe tsun da sai hte maren, ndai grau kaba ai amu hpe anhte galaw na matu, Madu Yesu galaw nga ai yi ngam hta, grau kaba hku anhte galaw lu na matu, Karai Kasang anhte hpe lam madun da sai hte maren, Madu hpe chyeju dum let, anhte shang lawm gumhkai nga ga, anhte lu ai ja gumhpraw, anhte a machye machyang, anhte a nyan hpaji, anhte a atsam marai mahkra shang lawm ra ai, ngu na, ngai dai hku hkam la nngai. Dai hku hkam la ai rai yang, anhte gaw sumsing a sali wunli hpe anhte hkam la lu na ga ai. Madu a ga hpe madat ai ni anhte rai sa na re majaw, anhte gaw ngang kang ai nta hpe gap da ai ni zawn, anhte gaw ngang kang ai asak hkrung lam hpe anhte lu la na re. Dai sha n-ga, Chyum laika kaw e Abraham hpe shaman ya zawn, gumring gumrat ai chyeju mung anhte lu la na ga ai. Dai majaw, tsawra ai ganghkau madat nu wa ni, anhte Madu Yesu hta grau kaba ai amu ni hpe lu galaw na matu nang ngai n myit n ang nga ai sha, ya jang pyi gaw anhte gaw shang lawm gun hpai sa wa ga, ngu nna n-gun jaw let hpungdim nngai law, grai chyeju kaba sai.